Туж возьмасько потэмзэ ини, туж адӟеме потэ, кыӵе со пӧрмоз, кыӵе сое пӧрмытозы поляк эшъёсмы. Просто это охранник, он здесь работает, а там подруга, которая понимает, понимает все. Польшаысь вуэм егит режиссёрлэн Пётр Палганлэн та нырысетӥ бадӟым ужез. Пётр удмурт шаере вуэмез бере туж паймиз, малы егитъёслы удмурт кино ӧвӧл. Озьы егит пияшлэн йыраз кино лэсьтон малпан вуиз. Нимысьтыз та ужлы коньдон но люказ. Мон туж оскисько, со ӟечлыклэсь потэ, конечно. Кыӵе качествоез луоз, солэсь потэ. Со туж оскисько удмурт телевидениын даже. Яке кинотеатръёсын, гуртъёсын, сое компьютеръёсын тоже учкыны луэ, конечно. Папушка, тау. Камера дась. Ваньмыз дась-а? Акция. Кутском.